Hello friends, welcome back to my vlog. Norok jotono nolam suko. Obong kha sarik ni pasta rok tam khana sengkisa nokoka. Ase wate norok nuk khana last vlog o. To afro ke kisa wati thaka ke seng nokoka ta kisa berai na hine. Bujaka thanai norok baisya khainai norok logi tongdi naidi. Tai like rok share rok khairi di. Agotola oke asik berai jaga beraikha tabukhe. Keseng wasui rongo bujaga thana henai ayan ke sao parko thana henai but tai bisik parko thanai park joto nukjak ke parko thaya ayan ni papa ke sao kisa lama berai teisa nogo thana henai so naigana bujaga thanai lama oda berai nogo sogoi nai norok nai tongdi wate phaimani pore ke berai nani aram nango tangeng ke thanda ongo henai noko kata seng kisa tabu khenai di sidai mohonpur lama ono seng bataka oro ko ayan boke ui khetorok berai nai phu angke tolawar asuk thaliata oro no kisa photorok kisa ui teisa seng sokpai ka cha bagano obong kham tam sanai mango garden lai cha bagan ta oro khe kisa serai rok thungman da bo bolti hai ka hinte thungnai ta bo sal bo thanda angke thungnani bo aram ta bin bage boke puila khe ang bai thungka kisa angke ang camera romsa hingke ang sagata bo no ang asuk thunglia nang nin papa bai thungbi hingke bo bini papa bai thungkata norong ni area o kisa berainani jaga rok tongkhe comment sadi do bujaga location hingke ano comment sadi sing berainani phainai beraina bagi phainai ta norok ni area o jaga rok naithok hingke sing phainai orole tai beraikha sing joto nukjak tabokhe ang abo cha bulai ni iko chicken bulai rok kisa naitong ta obo jana bagai obo muri chana chur bai chakhe thogo ang sakha waisa ani manai ano sunamai jari khata bo asake thogo obo jana bagai kisa sana nakhata angi ko naitongo norok sap chakha ano comment sadi angke tabuk seng oroni nogo thangka nogo thanggei kisa Tini buddha mondir o mela tongo hinai oro melao sokpai kata sengkhe line romjak mondir bisingo hapna bagge line basi songbo sokpai kha base dai hamari borak kunui phaijak jengbai so norok sap phaika buddha mondir melao mela nainani comment sadi do ko naidi line asu kotma line romoi bisingo hap kata buddha mondir o obono ani first asu bosa tongka ko tolawo asu melang kha oisopono ang hab yado bisingo Tini no puila hamani bisingo ke buddhist rok tongo pujari rok borok masa ke baksa ke khumruo angke baksa ke prasad ruo baksa ke tui ruo ang waisipon nugya kho borok ni niyom rok borok ni culture bahai ke bisingo tam khai ang nugya kho abono first angke sing prasad rok naioi sing phatar nokho kata sing mandir bisingo ase ke dati hap kata ase bhir ungnai hinai borok bangna hine ase dati hap ka sing tupkati bai mumbati talangna se pogi thangka basi songni sinijak borok man khata oro angke borok help kai kata jungno kisa tupkati tai mumbati rikha songna bagai angke obono angkha main matai ni blessings jung obono wansu kata senior kerei jung talangna pogi thangka bat jung sogoi man obono angkha matai rok ni blessings tabuk naidi bisingo mondir bisingo iko books rok sel khai tongo ta matai rok ni books tongo Hanuman Chalisa rok Gita rok tongo oro phali tongo khe jung oro ni thangnai iko mumbati bai dupkati sogna bagai iko jung sok paika ayan bo kaisa dupkati kaisa mumbati sokka angke jung bo kaisa dupkati kaisa mumbati sokkata oro paioi jung iko melao sokpaika mela taklai kobangma mela stall asukata
basike bini bagi ti photorok nai tongo iko but bo color chajake size chajake color chajake amti rok ongi tongo ta angke ang sagata basi no tei kaisa stolo naigana basi tho ora kri kha nang samani hai obrok kri angke basi bo pailia ta oroni iko tabo ke sing sok pai kha chana bagai chat angke ani video bo pai thangka ar sing no norok like share rok khai ridi jajake malai nai next vlog so friends bye.